Ako gali si Jorel Montoya, taga Pandan, Antique. Oo. So, bali, wa ka tingiya makaron sa ano, no, sa Pandan, sa Manila ta ikaw? Oo. Oo, bali, alin nimo raya nga rang ano, naya nga missing nga rang persona, dayang yaki nga ra, alin nimo, magugang, manghod? Bali manghod ko, gasunod sa akun. Oo, manghod ta nimo gali. Pila ra nang edad nga, pila nga niya nang edad kara, sir, it imong manghod? 32 nang edad, 32. Oo, 32. So, naya nga pakiistorya abi, sir, kon kan-o ra imaw naduga sa inyo, ag hasta makaron wa timo kabalik, pakiistorya anay, sir. Ano ra nang ano kara, naging gin-inobra anay bago imaw naduga? Bali sa ano, sa bukid, may balay-balay kami udto sa bukid bay. Nag-ano ba kuno imaw eh, nag-bus-ak, may dara nga itak, Oo, sindukot. Sa Pandan, sa Pandan. Oo, sa Pandan. Tapos, nagpangape pa imaw, nagpamahaw. Tapos, nagbalik kuno sa bukid. Amo to, mga alas 10 sang aga, nagpanaw imaw, kang January 20. Tapos, pagkagabii, wa run imaw nagbalik. Tapos, kang January 21, nagpakig-angat kami sa barangay. Amo dayon, wa run ta nakauli-uli, wa kami update. Gin-usoy man sa bukid, ginpangita, wa gid. Wa gid makita. Bali, una sa bukid nga ron, sir, nayang anong baryo ron imaw? Anong barangay? Bali sa Idiacacan. Idiacacan, Barangay Pandan. Opo. Oo. Barangay Idiacacan sa Pandan. Oo. So, bali, anang kaibahan didto sa, bali, idto timo gatener da sa payag nga to, sa bukid? Didto may balay kami didto sa bukid. Ay, may mga sapat. Udto day nanay, day tatay, kag mga hinablos ko. Abo man gali sanda didto, kaibahan man. Oo. Oo. Magayo ra imaw sa karsada, ruyon nga bukid, o may karsada man? May PD road, pero rayo. Oo. So, ano ra imaw, single pa imaw? Single, tapos daw may mental, daw, ano, may, ano nga, daw indi gid maano nang isip kis-a. Pero diretso man, kon istoryahon, okay man imaw istoryahon, daw may nervous breakdown siguro imaw. Oo, pero may kakaiba kita nga, anang ano, may kakaiba kita sa anang panghugagon, sa anang pag-ugali ron, ay bukon kita ta sin formal nga, sin 100% nga normal. Bali, okay man imaw ran dati, tapos kang nag-agto dya sa Manila, bali, dya run sa Manila, imaw ko kang November 27, ginhatod ko dyan sa Pandan. Oo. Well, imaw kami dya, pero, no, gusto na kuno mag-uli, istorya imaw sa amun, gusto imaw mag-uli. Dahil, hambal na, kuno dya daw, feel na kuno bala nga daw pabigat bala tana. So, Way mo to obra dati una sa Manila? Kang sa Manila, gaano imaw sa, ano, sa mga motor shop, gakay-ad mga motor. Oo, bulig, gaobra imaw. Oo, imaw sa kay kuya ko sa shop. Oo. Tapos, amo to, wa kami kamaan kung ginpagut man or kung ano natabo. Siyempre, may edad run man imaw. Mga pilang dag-on man imaw una sa Manila, sir? Daw buhay run, buhay. Kaya lang nga November last year lang imaw ginuli, ginhatod ko imaw. Oo, dahil iba una nang ano, pag ginhatod mo ya sa Manila, dahil gusto na mag-uli. Sa Aklan. Gusto na mag-uli. Okay man nang paminsar, okay run. Abi namun gani, okay run imaw. Daw gapinsar lang bala imaw lain. Oo. Pero dati nag-ano ti imaw ron, nakaagi ti imaw it, ano, abi man na dati. Parang nervous breakdown, wa pa ita dati. Wa gid, pero magaistorya imaw nga hambal na sa akun, daw may something kuno man, may nakita imaw, may gapanawag kuno sa ana nga wa man bala. Wa imaw nagbisyo na sa Manila ron? Basi nagbisyo? Wa man imaw bisyo, wa run man imaw gapanigarilyo. So ngani ay, nag-uli ti imaw iya. Kan-o imaw nag-uli ron, sir, sa Pandan? Bali, ginhatod ko kang November 27. 2025? Oo. Ay, bag-o lang gali imong uli ra. Last year yang November, tapos January, naduga ti imaw. January 20. Oo. So, ipag-uli na iya, nana nga ron, it imong manghod ay, naya nga, ano ro anang gininobra iya sa barangay? Dyan lang kuno imaw sa, ano, sa balay, sa bukid. Wa kuno imaw gagwa-gwa. Kang ginamangkot ko kay hinablos kung kamusta imaw, hambal nanda gani, galuto pa gani imaw kang, ano, sura. Okay man ta imaw, abi namun gani, okay run imaw. Oo, so buot hambagon, may nababatyagan man ta kamo nga kakaibawon gid man ta gali kana man. O, daw may hambal na, daw may gahutik sa ana, hambal na, pero may nagahutik, ay, delikado ron, may nagahutik. Pero wa man kuno na ginasapak, muran, kun mangkuton, dahil sa video nga nakita ko dyan sa Jugas, sa Jugas. Oo. Nagpamangkot pa imaw kun may aragyan. Oo. Di ba, nagmangkot pa imaw. So, kaano imaw, okay pa nang paminsar. Basi gid inusoy na ta matuod ro anang lugar, no, kon siin imaw naghalin? Oo. O, susay. Pero yun yan, no? Pero anang height karon, mga ano, sir? Anang height, abi? Mga 5'3" siguro. Mga 5'3". Pero maniwang-niwang imaw o okay man tana gawas? Siguro kaya, kang nag-agto sa ano ba, bago maghalin daw, okay pa anang lawas eh. Medyo healthy pa eh. Oo, ay. Magsulud-sulud. So, mga isa ka bulan dun. So, daw basi magniwang run siguro kag nag-itum. Oo, ron ay, daw, haros sambugan yuta nga, ano, tama kon, 17? Oo, gamin ko haros sambugan yuta, no? Oo. Pero paano imaw kaya imaw nakaabot? Antigo man mo, basi sumakay imaw ra ta, no? Mga sarakyan baga? Bali sa pag-search namun sa mapa, ay pwede ta, di, ang Pandan man, pwede makalusot sa Aklan eh. Oo. Basi sa bukid, siyempre, sa sobra run, sa isa ka bulan, makaabot gid imaw sa Kalibo, kon sa bukid maagi. Oo, magayo tana karon nga, ano, abutan sa Sambugan nga ron, nga Tinilikan. Oo. Abot, bisan Capiz pa ngani to, abuton mo ta to kon Sambugan mong tikangon, bisan Capiz pa, bisan probinsya't Capiz. O, amo na, baka sakali kami nga tana bala. Oo, ngani man, no? So, ngani ay, nakaabot kinyo ro balita gali nga ron nga, ruyon, mingko may ginakakurbaan sa nang tawo kuno to nga may bitbit nga kutsilyo, ag bukon ta taga idto pa man sa anda kara nga lugar, parang ruyon abi ro istorya. Oo. Bali, ang akon nga, ano, manghod man nga sa Boracay gaobra, may nag-chat sa ana nga taga New Wash. Oo. Tapos, hambal na, basi, si kuya kuno na, amon nga, ano, manghod. Nga, ano. Tapos, daw hambal ka chat, nga amiga na sa, ano, sa chat, daw siya, imaw gid kuno. Pare, medyo imaw gid. Oo. Oo. Pero wala lang kami picture gid kung gusto namun makita ang picture kung tana gid man. So, may nagtimbre sa amun nga basi tana, kay may dala nga kutsilyo or sinduko kung tawgon sa amun. Oo. Ano. Pero may dara gid man ta imaw nga, ano, dara na gid man ta katatong. Oo, kay naga, ano imaw, kang kahoy. Oo, gausoy kahoy. Basi nagpinanaw ta imaw, no? Nagpinanaw, bitbit naman kat kutsilyo, ag wa timo kabalik, ha, diretsuhan, siyempre, hagutuman pa. Oo. Amo to, basi makalab-ot sa Batan, sa Jugas, diin tana nakalab-ot. Gani, ano ro, nayang, ano, inyong plano kara, sir? Kasi sa Manila ta ikaw, may mga igmanghod pa ikaw iya sa Pandan man? Oo, may dyan man, sir. Oo. Ngani ano ro plano it inyong pamilya kara? Bali, kaina daad, maagto sa New Washington ang asawa kang, ano, kang manghod ko. Oo. Ay daw, wa kadayon siguro, pero daw may nag-post nga taga Jugas nga si Maria Lina ata, Teodosio Roberto, oo, nga kung sin-o ang makakita kang amo ni nga tawo, may picture man nga, ano, oo, sa Facebook nakita ko. At least buligan lang naton it post man dayang imo nga rang, ano, basi kung diin baga gud malikaw nga, ay, ruyon ta galing tawo ay, ano, taraw na mao, na parang nagpanaw gat, basi isipan na nat magain baga it mga tawo ag hisakit nanda. Okay, sa interview sa Jugas, kis ni Kagawad Romel, nakita ko nga wa man gapanakaw, wa man gapanakit kang tawo, dyan lang gapakita. Duda gata ron, duda gata siguro, gusto atang mangayo ron it pagkaon. Oo, gani. Gali ro, malisod na bi ko, siyempre, ro tawo, indi man magkumpiyansa dahil may bitbit imaw nga parang kutsilyo kuno. Oo. Oh, ag nakit-an ta pa man kulihi nga wa ti imaw tiyambong, naka-brief la ta kuno, basi man kon nabasa baga sa suba. Amo siguro. Oo. Or gapanago, ginuban na. Pinanago, ano ron imaw, nahadlukan sa tawo? O, daw wa ila run sa tawo. Daw kon sugoon gani mo bakal sa tindahan, daw hiya imaw. Wa ti imaw naila nga makita it tawo, gapinanago la ta imaw. Wa ti imaw gagwa-guwa sa inyo? Daw gaiwas lang siguro, kon dya sa Manila bay, ginasugo naman, gakadlaw lang imaw nga magbakal sa tindahan, daw indi imaw, daw huya sa tawo. Indi uta imaw. Oo, daw introvert. Oo. So, ano ro plastada kara adtunan ninyo iya sa New Washington? May maadto yang pamilya ninyo sa, ano, sa New Washington? O, kon dyan gid man tana adtunan, pero nag-post dun eh, kon makita, para, ano, oo, pero wa pa bay, kon ano, indi lang pagsakitun. Ngani, ro aton man lang karon ay, mayad ngani ay, na-interview ka namon, agud at least ay, pagkikita nanda, indi nanda pagsakiton baga, ay basi sabon kon hisakit baga nanda, ay budlay man, ag wa man gapangalin abi kuno eh. Wa man it may hasakit, wa man it may sapat to nga halitan imaw, Basta ruyon niya nga may bitbit dyang imaw nga naya nga kutsilyo, raya nga ra nga naya nga tawo. Ag siyempre, kon gutom-gutom ka gid man siguro, gapamuga gid man siguro ing mata, no? Ipapuga ta kuno ra mata, eh. Pero daw, hambal sa interview, may pilas kuno tana sa, ano eh, lima eh. Kag sa yahon. Ay, basi ngani kon naninat baga imaw sa, ano, kasi hay, sa mga kanipaan tabi kuno imaw nag-ano, nag-adto. Nagapanago. Oo, nagapinanago. Ag madugom pa, gabii pa. Oo. Hay gin-usoy it mga tanod to sa lugar, hay, si basi, naninat baga imaw to, pinanago baga sa kanipaan man. Oo, sir. Okay, so sige. At least hay nakaistorya ka namon, agod ro mga tagahugas nga to, ag tagapagsanghan, mga kaiping nga ba, even batan, ay basi kon imaw ta matuod ro inyo kara ginausoy. Sir, may panawagan ka sa mga tawo, especially sa New Washington, sa Batan, ag sa mga, kon siin man iadto raya karang imong imanghod, sin-o ngani pangagan kara? Bali, si Nep-Nep imaw namun kon tawgon. Pero ano gid ana pangagan nga insakto? Espiridion Montoya. Espiridion Montoya. Montoya. Oo. Ngani ay ikaw lang, sir, panawagan sa mga, ano, sa mga tawo sa New Washington ag sa Batan ag sa iba pa nga mga kabanwahanan abi, basi adto sa andang lugar ag imaw ta matuod ing gin-usoy ninyo nga ra. Sa tanan nga nagapamati dya sa Facebook kag sa radyo, bali, ang amon bugto nadura kang January 20. Bali, may dara ya tana nga kutsilyo or sinduko nga istot. Tapos, nakakulay gray ang tsinelas. Kabay pa kon sin-o nakakita, itudo lang, pag-angat sa barangay, indi lang pagsakitun. Oo. Kabay pa nga buligan nyo kami. Sige man dyapon ang pangamuyo nga kabay pa nga ginagiyahan dyapon imaw kag makauli imaw sa amun nga mayad lang. Oo, amo ka matagain nga tawo ra kasi wa mo nagpanakit eh. Ag indi kunta mag-abot sa punto nga may hisakit pa ba imaw, no? Raya kara nga tawo. Duda ko, nagapakita nga imaw ra, duda ko mangayo't pagkaon, mausoy't pagkaon baga. Tapos, kon gapitan man kuno imaw, ay gulping nagapanaw siguro, nagakaduga, parang basi gapahuway man lang baga. Tapos ay, kon gapitan kuno tawo hay duga man ta imaw. Huya siguro. Nahuya, nay dahil hambal mo ngani, nahadlukan sa tawo, di ba? Mingko nahadlukan. Oo. Sige, sir, salamat gid, sir. Thank you, sir. Thank you gid, sir. Oh, salamat, salamat. Thank you gid.